Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari Karbianglong na humrisi Khei Barim Inglong aso tumaphan chingki jethan pon. KPLT asong atumta methang asong chiprisi methang hem chidam rintilo. HDP High School along Borjan Youth Forum asong pen sime kore kideng pon. Kardom pini Karbianglong life Adap Abirta long peneli samitur bon killing pi nonar jik tha pirtang ton pe Khei Barim mate inglong aso tum anningar dolam the kachini longja phanpura kedam tang chitini phai kreser kep arni Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari lepen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Karbianglong na humrisi chingki jethan padopon Kedam tang chitini phai kreser kep anaro por phai sia por bokajan CCI pathua klamlong pensi Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari lepen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin nang kahumri pang chengponlo Bangso nang kahumre hut Karbianglong lokedo jasmet inglong aswa khai do ana tumpen chingki jithan padupon Bangso phi arni kang sam por phai phora chitima por malom Dipu Arboretum Cum Craft Center along nang palesi kedo barim jasmet inglong aswa khai tumpen chingki jithana mai padupon Bangso Mailong Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari hinpen kaningje ponatengke Bangso long rialong ke do Karbi Boro Dimasa pendanglok jasamet ke do barim inglong aso tum sitame methanga kar ia sondu Lason si methanga lamiki ijutang jubat nimrokoma puthak kachirai komja phan ningke hangdu Lason si Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen sitame inglong arlok along rialong ta school college pendanglok university lepen ason kapaching thur ponja phansi kaiketa bor ipon bomlo pusi bangso chingki chethana mailong ningje pon eto ahi thake hoy aro amar Karbi Anglong amar bikhisto ব্যক্তি সকলৰ লগতে বিভিন্ন সংগঠনৰ বিষয়ববীয়া বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ ইয়াৰ উপস্থিত আমাৰ প্ৰতিনিধিসকল তো আজি আমি ইয়াত ভিজিট কৰাৰ মূল উদ্দেশ্যটো হ'ল যে আপোনালোকৰ লগত অলপমান মত বিনিময় কৰা অলপ কথা পতা আৰু কথা পতাৰ যেটো বিষয়বস্তু সেই বিষয়বস্তু হ'ল যে আমাৰ যে ইন্ডিজিনিয়াস জনজাতি আছে ট্ৰাইবেল আছে এই ট্ৰাইবেল সমাজৰ ৰীতি নীতি ইয়াৰ পিছত ভাষা কলা সংস্কৃতি আমাৰ দৈনন্দিন জীৱনত প্ৰচলিত Kedam tang chitini phai kreser kebarni Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Daimari lepen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Palong Niadim nang kahumri hut KACCM Tuliram Ronghang MP Horen Singh B MLA Dar Singh Ronghang MLA Bidya Singh Ingling pendanglok Karbianglong arlo kedo Khai Barim mate inglong aswa khai tum chitong runsi methanga khai kiduk kisung puthak chingki chithan pon Bokajan pen anante rang la pen Dipu pen long sodarinti Karbianglong live Monsa malamdon chitok tep pen aphi arona teng pen KPLT asong atumta volongkoma jelong ke do abuhatum chiprisi methang hem chipang nurintilo Kedam tang chitini phai kriner kebarni PDC ke asong atum song chipri det penapi chitini phai kreser kebarni KPLT asong atum ta volongkoma jelong boha ke do atum song chipri ponsi methang hem chidam rentilo Alang lituma ke mangvek hem prega takongli long tong te pusitame kedam tang chitini phai player ni kapre khele kaman ke ora song atum along pache tonun si sorkar pen monsa malam don chitok dunlo La Sophie Arona Teng pen kedam tang chitini phai kreser kebarni KPLT song alama che pasun ponsi song amen chipri pon pen methang hem chido dam rentilo La Sohut Perangke tuma thengno KPLT kongchun bang bojaru hanjang pen rapchun bang es khoni hangatum kaningje tengke article 244A hanglong le lokwa phan kali ke hanga to warnang che sik pipo sitame nonako ajaha ja kong chirai bom non pu sarkar atum na kapin khara tengsi nilitum KPLT asong atum ta kroidun si in samjin pen mon samalam don che tokdun lo
Tum panang implementation ko rin ay labang so ala kitok ang aron na loteng. Kasi abang सरकार पेन चिंकी तो लापु गली लो नंगतुम सॉन्ग ट्रक अंग बोंग चिंगरू नो सॉन्ग ट्रक अहिले कमान से ता इक्विपेट आर्म्स ले डाउन करी ला मंग गुवाहाटी लो सो टेंग बने तुम आर्म्स ले डाउन करी दम देलो कला गुवाहाटी कला चित्रा वाटी malo लादे पेन अभी ने तुम अफानंग हांग तु लो आर्टिकल 244A अलाइन ना बांग के नंगतुम अफानंग जी सीता नो नमत के नंग पितोंग के थिलो नंग पितोंग के क्या को नंगतुम पावर मुखाबांग Karbi Anglong District lapen di Mahasau District akamang Article 244A phutak setame ningkan siang bongpen batai ke thom chingwai damlong po athe ke hang atowar setame sokara tum nang thopi po puta ningje ponsi MSing hoi ke phutak pherang ke karjo hut alang litum ke thana tengke kunat ne state pen ke wang amat aning hang aling nang thur jamlong lederji lapen ing hoi kep kodaksi ki bidam jima lake ke ese tumsi dimaklong hot ponpo lapen langdam pulote lasuing hoi ke balong ta karbi tumta thurdum longpo athe banga sudera phanle ing hoi kep khapanong lor kani kusi hinjupo so agreement long take pen je Karbi Anglong organization truck ang bong pen hili kaman ki ora song at sitame chiklo yonang bong pen disband kori lab nai kem chipri lab nai authority take pen nitum pini pen nilitum da bukulia kem na pen kolong na pen ti kem abang ke pini pen kem ta chipri disband kori lage ing samjin pen peace accord po alamang bong pen si claim dam nang ko po samjin pen si chinkinang ko po the ada atuan nang ko pielo je quarterly nikan si pen chinki dam long ko la so itu autonomous state of farman lo ini suluk sudah kan song pen ge kali dem nak ko thi non peace accord si ko ko la peace accord ni samjin pen si demokrasi arong na teng Havar ke hapen harsing rompi lapen bolong koma jipen belson terang Karbi Anglong live Kedam tang pai pai ni phain coroner kebarni Borjan Youth Forum asong mahang patheklo bangso song ke japon japan ar pupek ponsi kedam tang chiti ni phai kriser kebarni hidipi high school along seme ke denga mai pamanpo Kidam tang chiti ni phai krisir kebarni Adap por phai kep apor malong pen BYF mai phu on teron hin pensi song alama inthur ponlo bangso phi semi ke padinga mailong BYF long klem bang phu bang phi do anaphan mai phu on teron hin pensi semi pading ponlo bangso semi kore ke denga mailong aluhiaman pen karbila mera mai kongchun bang liladhar teron PHE sectional assistant singtimung la pen BYF bidisaratum anta chetongru Lasi bang so song ronatang ke claim ke dam nang jia puthak semi ke deng along chethan policy ke bang jilangar ni borjana habar along ki duk ke sung along un an ka cherap che tudun jia phansi siding ponlo Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live Karlitang Rajung Leng Chikimo Pinso Football Angdung Kitiga Bathualong Practice 11 FC atum goal si pen chipahai pon Kapathu ke hai tuma phan Tangkasuri Troxy lepen adun thonong e kelong duna tuma phan Tangkasuri ke thomra Pharo phonong e Rajan Ingleng pensi pipajerdolo Nijang Karbi Anglong Langthat Kapathu aklamalong Langthat SA Aruso tumpen kelang charidun Ninia Farman Football ka chepate long Trainer ke paterang atum chepate runsi kedam tang chiti ni phai Kriser Cap Arnian ke Angdung Kitiga Bathu padu pontanglo Angdung kiti ka pathu ponahut minute phongbong practice 11 FC atum LR ponjong aphan golipum thapchoksi angdung kiti chipahai ponlo Nong e kapajir ponamai long lakhain koi APBN Asaiki PC Rabjir Singh Kes AMI Phu Samson Teron SDC Tiri PMI Klembang Sarsing Ingleng lapen APHC Songjapo Bikram Hanseatum Aluhiaman pen chitong dun ritisi kapathu osumaratum aphan kibang jilangarni anso sia kangtu yang deng kapathu dun longcha phan arna ma hirjume hang pipon lapen abang so football ka chepate kapatir pipon atwarta torde pukhe kapator duna bangpu Rajan Ingleng hepen Karlitang Raju Ingleng akai lamo puthak than pajirmi ponsi ingsam jin pen sayang deng pachun ponlo Kheroni pen Mohon Teron Karbi Anglong live Tangte pinya da Abirta ke lapon si kang toleglo